tam khumbo sini baigiradi sira naithato khai barai tongkha thaske na hadi ka khum norok ba khumna hamja yang saimaya angla khumnai belai hamjago je borok khumna hamjaknai bono borok no hamjago je borok khumna hamjagya a borok no ba hamjagya khumna hamjaknai borok se borok no hamjago te borok na hamjaknai borok no khumna bo hamjago je borok khumna hamjagya bo borok no bo hamjagya abon bagai je borok khumna hamjaknai bono borok na hamjago khumna hamjayangka bo borok no bo hamjagya nahadi mo khumtoya do khumtoya oi ko bosor katal bisi katal phaike bela chuitor buisak bolong khamsuro hamani jora bolong sikla chamani jora parawo khumbar khe para sikla chau para motom sai tongo abon bagai abo hingkai khumtoya nahadi bosong naithok ko nahadi ma ang sini bolong ni bagan ni tubi kairi phimani sini rabar bagan ni tubi kairi phimani mo hadi ko khumtoya na hadi pa bosak thas ke barai tongkha ang kairi phimani ang ani bari wo kono phana bial kari khang mungsa obab kari kaikyo na hadi khumtoya ika na hadi bosak thas naitong dia sanang siteng hambai